Begasha uturengarega bwose bwarumye none nije nabigira none erega natwe nuko onya zimeze hari haruguri wane ahubwo Imana nidufashe izirengarenga imvura igwe urazi rero tuzoturime neza yo tutugire bien hanyuma catugira soroma nubona nibe raba nukurukunere ahubwo ngira nibikoko biza kubi raba hahuhe zarumye na n'umuntu yoza kuzitora ngo araje kuziteka izirengarega ahubwo ngira baraziroze niko zimeze ahubwo Imana idufashe imvura igwe ahubwo reka tuza kubibwira mama dusubiremo umurima turime abana bagiye kayerera aba mukubuzo basanzakije umuhungu wanje ari he n'umwana wanje w'umukobwa n'ugukubura nibanakubuye nibiki bizabiranyishe ari kukubaho tutagira agatongo nitugira aho turi kuva umwana wanje apfuye mwana nariko ndidoga mwana wari wagiye hehe ari kugira naho bagenzi ariko ndavuga kibondo canje none wewe ko ukutana kubuye byagenze gute rego ujya mwana w'umuhungu ujyaye ujya nakwiye gukubura arakubura mugabo hanini ni ukubura mwana wowe urabe yo mbega mwana mbega shaje numva nizari nyishe kuva aho so wawe apfiriye urabona amatongo yose baciye bayatunyaka nitukironka n'akajumbu tuye none kamwana ubona tuza kubaho gute bora mwana bora ntacyo turindira turabe icyo Imana izokora kubera hajya aye n'ukuri aba bose bariko barabikora bamenye yuko babikore bazi yuko zirisha mu kike zirariye mpanga yewe cengira nje gucinya ndabe yuko umubaho kubera ndabona yuko inzara yohava twishira muri uru rugo mwana anje mama nibyo ngendo kingero uranonse uzana tujya turariko natwe dutera kabiri wema sa wewe ni sasa hivi zote sasa mbega wewe nibikiwa ngendo kingero nishakuvyemera jewe sinavyemera nagatu kubera umbirama mama sa jewe nabundu imbira ndumucakaronga mugatumba kiwacu sirumukuru dino tawose bagoma bantungurutse ngo umungu wanaka ai mbega wakivagundi we wakigesa ariko mubwira kagenda wenda kumubora wewe wenda kumena ndekera umwana wamboregwa ubu wiyazwege turiko turapfa n'inzara ngaha aye wowe nawe uri kuraza wiboreza mbega ndakubaza aho gukwirikirana amatongo ya so wawe reka kumbwira ku mwana aho gukwirikirana amatongo ya so wawe ubwo muza wiboreza ngaha aye aha we nubona ko ndiriye ngaha aye wa mwana mwirizama kubaka gasozi ko kwawe umviriza mama je nakubwiye ukuri rero abyumvise none kamwa reka kugumungwira ku mwana nasi ndi umwana wawe rero jewe none uri umwana wanje ndakubaza we misi yose nukuja kuborerwa gusa aho gukurikirana amatongo ya so wawe kamwana mama mbiriza je umenda kubwira shugenge ndiko ndabuca mugabo ko buca pembeni ndetse numva ukuntu mama wewe wemeye amatongo ya papa barakora yose urabona umenya kagwaye kwashi umwana kajya no tugire gute wewe ushaka ngire gute jewe ngire gute bakagusa none ugire gute kamwana ndashonje umvira raho inda ngaha yari twege nitwariye mugabo wanyoye inzoga oya jewe mama esomya gushikana ndaburegwa ariko kamwana nukuri ndakwinginze kibondo canje uca ubwenge mama ukurikirana amatongo ya so wawe wewe nabizi vuga wavuze ko utateze jengiye kujya bane wewe numvuru mama numvuruge jewe kuje umvuruge gusa nkimuka bintu by'ababanye nzokwica urabona iyo mkoreko mama wawe ameze mama agwaye haguru none harakaguma jugura cyangwa afise urushuhe mama yagwaye none wanyoko wawe agwaye nureka urarira
Yishakangire. None haragwaye. Mama. Mama, none genda bigenza gute mama yako yapfuye musaza wanje yake none genda bigenza gute Marita Mari Mari mama yapfuye mama yapfuye Mama! Mama! Ihangane kandi cyane gose ndacyari kumwe nawe mama nkuko warakoze gufata umwanya muremure gupfa kwa mama watubaye hafi cyane gose ariko uno munsi nemeye guhamagaza wewe n'abuzukuru biwawe ntabwo muzi ufatire mutonyi wanje kudumureye mu bandi bana cyangwa mamanuke mu gisagara kurondera ubuzima mukonje kubera ko ugomba usiga sinumva ko nshobora kuguma kuko amabucumi ntabigusabye mabucumi uzonendere mutonyi wanje ndashaka ko tugumana nta kuntu wosiga ndabizi neza ndabyibuka mama musangira mu gwagwa amutera inkuru mabucumi akaje nje mu gisagara kubera ko usiga turajyana niyo ngiye nanje naho nzi ariko urumva gusa ni mu gisagara murekagende uzobaho mwanjura murekagende ayo koza kurunda n'amahera y'agasabuni urana ko bigoye murekagende uzobaho Mama kucu. Senda manusia mu gisagara. Mu gisagara. Kosa.
wihangane mwana ni wihangane ivy'isi nuko bimeze ariko bimeze Mabuchumi, ndivyo utambabaje papa mama icamwishe jewe ndakizi nicamwishe papa je ndakizi baba muwe kubera afite amatongo menshi munyuma yaho barapita ariko mama icyatumye mama apfa ndagenda n'umubabaro sishobora Arita, Mari, mire Mari, nzogumana Mabuchumi sivyo? Aba mugenzi wawe Mari, urasi ko mwakundana. Sherry. Yes, baby. Hey, babe. Sherry, ko wategereje mu cyumba wari warakoma cyane. Sherry kuri nateze frère. Hama. Sherry. Kandi yote mugabo ntaragenda be. Tumvikane gato sivyo? Sherry. Nisezera nganje nawe. Sivyo? Jina turagwaye. Sinifuza kwa umuntu tuzigira tugira nabi ngo tunanduze natwe. Twabisezeranye. Okay, reka ndihuteshe nambari birato. Amangende, sivyo? Ndagufasha Sherry ko ndakambira. Okay? Sherry. Unamusiko kazi. Ashobora gushwane? Ntacyo kandi ngenda nihuta cyafata moto. Be, shaka maroni sivyo? Nzara maroni ngende nihutishe. No, unacherewe no. Sawa, nzanire niyo.
Destende. Sawa. Bye, usigare. Akatikete. Ego be. Karibu. Nisikie nyumbani. Umebadilisha kabisa. Tu ni kawaida. Nzuri. Sheri. Karibu she. Yo, chance, karibu. Asante. Garukana kera. Hello, Nshasha. Baby. Yo, sheri, wazali mushisi mwa. Yo! Chance. Wazamani wanaonana. Wazamani wanaonana kabisa. Chance. Tekrizo neno wabonye. Wabonye. Chance. Karibu kwanza. Urakoze. Chance. Bisi bishi. Wewe? Karibu. Asante. Siri. Oui. Usigaye utagase. Reka reka. Ahubwo rero. Umugabo reka. Rasiyo yose. Arorora. Ndikukumbuye. Cyane. Chanzi nanje. Ahubwo rero. Cyangwa kazakunze wabandagaheba kubera ko kasigaye kamuze umwanya kurabasha. Reka. Ewe nawe urani. Be. Sa mwari ngo kumuranye gushika hivi. Mwari inkuru zanyu zabaye nyinshi cyane. Nyataje. Bezima n'umushitsi. Awe nazifanya mjanja. Urafatiki Chance. Nini akaji. Akashika kanye gashushe. Kanye nacho. Chance, uko likikubarakia urukundo utuntu dukanye. Afite. Sinabyo Sawa, reka ndakuzanira. Okay. Lakini kama leo tu jisikie tu nyumbani. Niko tu fresh na tunafika kwako jamani na nini? Tu ni kawaida mama. Sio kawaida da. Hapa mimi naona ni fresh kabisa. Unaona mama msiku fresh tu. Sawa, unajua tu kazini. Yaani wote badilika hata wewe. Uko vile. Leo toka rangi umebadilisha. Vizuri tu. Ni hatari. Utapendezesha kwenye anaishi. Kama kaa. Niona ni Karibu tena ujisikie nyumbani mama. asante nashukuru. Naona sio mama. Niona ni fresh. Cheers babe. Yaani nyie mtaniua. None nazo kutwaje ngaha kuvuga tuvugane ibintu kwa akazi kariko karagenda sivyo urazi neza narakubariye ibintu byose tukora sinkene ku bosi Abimenya. umve ukuri ndakubariye urabizi ko jewe usiba mbere kandi kuri sawa ngazumva nakana gatoya Ujaye hanze hewa suramba yako yari uzobona suramba yo wari nivyo unakunda kuvuga n'ikintu na kimwe kandi reka twacu nyine mvisa rero aho nijya titwa kinyaga hejo urako kwacha mahera menshi urumva ukitania na mimi sindoga mvuga ikintu kimwe boss ndakumaliza sawa so buki na kimwe okay leo amajambo menshi boss alikuwa anaza mkali akianza nga ya bro yege mafaranga ndagusubiriyemo kandi mviriza njya muzigo sinkeneye bishatwara boss n'ikintu na kimwe sinshobora kuvuga sinshobora tuva ngaha twinjira he ko tutobora za South Tanzania
tujya amafaranga. Mbezo kumva. Wewe no kwimereye idi. Sa? Ni gukora ahubwo. Reka tugende. Nilikwambia wewe hauwezi kunikimbia mimi. Wewe bado mtoto mdogo sana. Bosco, nimekwambia wewe ni mtoto mdogo sana. Hauwezi kunikimbia mimi mahali popote pale. Shuka chini. Shuka chini. Mzigo uko wapi? Nataka kujua mzigo wangu uko wapi wewe. Basi unaniumiza. Tulia chini. Nitizame vizuri. Mimi ni nyoka.